Merci, Madame Buergermeeschter. Also, et mécht mir, an ech mengen och deenen aneren, wierklech kee Spaass. Et deet eis immens leed, dass mer zanter Dezember ëmmer erëm zu dësem Thema vun deene private Sécherheetsfirmen am öffentleche Raum intervenéiere mussen an de Schäfferot opruffen, d'Gesetz ze respektéieren. Wann elo ufanks September an der Aler Avenue eppes passéiert ass, wat eigentlech inqualifiabel ass, ass dat d'Konsequenz vun deeër falscher Politik a mécht leider wouer, d'Madame Brömmel huet et scho gesot, wat mir schonn e puermol gesot hunn, Et ass e Mënsch zu Schued komm, well de Schäfferot an och d'Majoritéit vun dësem Gemengerot eng privat Sécherheetsfirma beoptraagt a bezuelt hunn, amplaz d'Police am öffentleche Raum fir Uerdnung suergen ze loossen. Wat virun deeër Hondsattack do geschitt ass, dat ass nach an de Stären. Et ass, soll duerch d'Enquête erausfonnt ginn. Dat wësse mer net. Dat ass awer och de Moment, de Moment par rapport zu deem, wat do virgefall ass, onbedeitend an deem Sënn. Mir hunn de sechste September als déi Lénk d'Demissioun vun Iech, Madame Buergermeeschter, an och vum Schäffe Laurent Mosar gefuerdert, well si d'Haaptustëfter si vun deeër falscher Politik. A mir fillen eis, a mir hunn eis an deeër Haltung och bestäerkt gefillt duerch déi Flucht no vir, déi Dir, Madame Buergermeeschter, op der Pressekonferenz vum 6 September an an dem, an der Emissioun Invité vum Dag op rtl fir hiert, fir Äert Virgoen weiderhin ze rechtfertegen, geäussert hutt. Aus deem Affer gouf an Ärer Duerstellung e Randaléierer. Dir hutt falsch statistesch Donnéeë gebraucht, et gouf vun Drogebandekrich geschwat a virun allem hutt Der d'Awunner vun der Gare an d'Spill bruecht, si sollten driwwer ofstëmmen, ob déi privat Sécherheetsleit weiderhi sollten op der Strooss agesat ginn. Dëse leschte Virschlag geet guer net. Eng ëffentlech politesch Persoun kann dach net d'Biergerinnen an d'Bierger benotzen, fir eng illegal Aktioun ze ënnerstëtzen. Dat ass fir eis pure Populismus, dat ass onverantwortlech an dat läscht, dat leescht deene Leit Virschub, déi op de sozialen Netzwierker déi schlëmmsten Aussoe maachen. Do gëtt e Mënsch, an 't ass ëmmer nach e Mënsch, egal wat e sech vläicht virdrun zu Schëlde komme gelooss huet, vläicht huet wäert déi Enquête dat ofdecken, do gëtt e Mënsch als Wouscht ofgestempelt, quasi zum Ofschoss fräigestallt. Bon, déi Methode kenne mer och aus Diktaturen. Also, ech wëll net falsch verstane sinn. Ech wëll Iech, Madame Buergermeeschter, an och den Här Mosar, kengesfalls domatter assoziéieren. Kengesfalls. Ech wëll just soen, bedenken ginn, dass déi Surenchère, déi Surenchère, un deeër dass Dir net onschëlleg sidd, an déi am gaangen ass zu enger regelrechter Massenhysterie auszeaarten op der Gare, zu wat dass dat féiert. Et si Leit, déi soen elo, mir sinn, mir fillen eis onsécher, déi nach ni mat iergendeppes, iergendengem Problem konfrontéiert gi sinn. Mir wëllen déi, mir wëllen déi Problematik op der Gare absolut net verniddlechen. Voilà, mir huelen un, dass hannert deeër permanenter Beschwierung vum Sécherheetsgefill an dem Iwwerbetounen vun där Sécherheetspolitik och politesche Calcul ass fir déi nächst Wahlen. A mir warnen op en Neits virdrun, domatter weiderzefueren. Dat léist kee Problem, mee et schaaft zousätzlech Problemer. Dofir eisen dréngenden Appell, op de Wee vun der Rechtsstaatlechkeet zeréckzekommen. Madame Buergermeeschter, Dir beméit de Rechtsstaat jo ganz oft. D'Drogeproblemer léist een doduerch net, och net duerch de Platzverweis, Här Mosar, mee duerch Preventioun an Hëllef un déi Betraffen. D'LSAP, déi gréng a mir hunn an déi Richtung jo an deeër Motioun, déi d'Madame Brömmel och schonn ernimmt huet, den éischte Mäerz eng ganz Partie Virschléi gemat an déi Motioun gouf allerdéngs vun der Majoritéit verworf. Ech wëll domatter betounen, dass déi 3 Parteien d'Problemer kennen, déi op der Gare sinn an op e puer Plazen zu Bouneweg an an der Uewerstad, a se sech derfir asetzen, fir se ze léisen. Ech wëll och ënnersträichen, dass mer deen Asaz vun À vos côtés als e richtege Wee betruechten. Mir hunn déi hei matgestëmmt a mir mengen, dass dat och weider misst ausgebaut ginn. Deem entgéint steet den Asaz vun uniforméierte private Sécherheetsleit mat Hënn als potentiell Waff, wou déi Leit déi Waff, de Video vum 4 September huet dat kloer gewisen, och nach net ënner Kontroll hunn. An dat bréngt mech derzou, e puer Wierder zu G4S ze soen. G4S ass e multinationale Konzern mat iwwer 650.000 Beschäftegten. Deen ass an 125 Länner aktiv an ass a munnech Verletzunge vun internationalem Recht an och vu Mënscherechter verwéckelt. Dee Konzern ass a Konfliktregiounen wéi dem Irak oder de besate Palästinensergebidder aktiv, och fir repressiv Regimmer wéi zum Beispill Saudi-Arabien. G4S betreit och Prisongen an England zum Beispill, an Éisträich an ass och am engleschen Lincolnshire fir eng Policestatioun responsabel. Hei geet et kloer ëm d'Privatiséierung vu staatleche Sécherheetsaufgaben. An oft si G4S-Sécherheetsleit schlecht bezuelt a schlecht ausgebilt. G4S gouf iwwregens 2013 fir den Negativpräis Public Eye Award nominéiert. Dës puer Informatioune fir dem Schäfferot an der Majoritéit an dësem Gemengerot virun Aen ze féieren, mat wéi enger Zort Betrib se sech do agelooss hunn a fir se opzefuerderen, no deem schreckleche Virfall an der Aler Avenue d'Konventioun mat G4S direkt opzekënnegen. Déi direkt Opkënnegung soll awer net dozou féieren, eng aner Sécherheetsfirma ze rekrutéieren, fir d'Opsiicht op der Strooss ze maachen, andeems vu Parkautomat zu Parkautomat patrouilléiert gëtt an esou eigentlech d'Gesetz ëmgaange gëtt. Nach eng Kéier, D'Iwwerwaachung vum ëffentleche Raum fält eleng der Police grand-ducale zou. Alles anescht ass illegal, verstéisst géint d'Verfassung. Mir hu schonn e puermol betount, 't sinn d'Policebeamten, déi dofir ausgebilt sinn, an net privat Sécherheetsleit, wat elo leider bewise gouf erëm. A mir kënne vu Gléck schwätzen, dass et nëmmen zu enger Verletzung komm ass. Bon, eis Fuerderunge vun der gemeinsamer Motioun si kloer, ech wëll se net nach eng Kéier widderhuelen. Ech hoffen, dass elo en Déclic och bei e puer Leit vun der Majoritéit geschitt. Ech wëll och drop hiweisen, op dat, wat de Minister Kox elo gesot huet. En huet jo gesot, en hätt der, géing der Stad Lëtzebuerg d'Hand entgéintstrecken, fir dass si géing ewechkomme vun deene private Sécherheetskontrakter do, andeems dass d'Präsenz vun der Police an der, an der Stad, an der Gare géing verstäerkt ginn. Voilà, ech hoffen also, dass mer eis Motioun mol eng Kéier elo kënnen à tête reposée diskutéieren. Ech hu vläicht elo e puer Saache gesot, déi verschiddene Leit net gefall hunn, awer ech hunn dat misse soen, grad esou wéi ech bei där Motioun virdrun dat unerkannt hunn, wat och de Schäfferot an déi Richtung vum Verkéiersentwécklungsplang Positives gesinn huet. Voilà, ech sinn net een, deen elo par force wëllt an eng Richtung eppes verdäiwelen, mee ech mengen, dat heiten, dat ass e Wee, wou mer wierklech sollen ewechkommen. Soen ech Merci. Merci.